To tangte pini neli lam jaije aphrang phrang Karbi Anglong arat adet aphan aphrangsi neli ahin pen kardom pajirlo, kardom. Lasi lamthe ke lapu helo, non hetjong MLA Bidya Sing Engleng lapen Mirtalin Teronpi aphuthak social media along viral dut, laso alam aphuthaksi neli pachiningtu. Athema ke ningjeje ta un-e, alanglitum speaker dokok. Beti Bachao, Beti Padhao pu aphuthak. Halahai hui ke alanglitum avepin, konat alang tuklong evaram chorne. Lasi alangliphan MLA Bidya Sing Engleng aphan pachini ingtung ke lapusonlo, alangli kangtui aman kedo, alanglitum Team Karbi Anglong manpeng kedo abangphu le kopusonsi lason asai langno alangli kechomathai ma. Lake komatnesi lapuson pu kalilo, alangli amohor aratje si alanglitum banghini arje si klangdaklo. Lasi non ke Facebook adin osomar atum kadokave same mobile ke-use adin. Lasi osomar aphan kosonlo kachethanpo. Facebook along le dam ta laso viral le langle te lang athai avelo, YouTube along ta langle te lang athai avelo. Therak meme, ingring meme, hijim meme. Laso aphuthaksi nelitum pachini kangtung. Athema ke Karbi Anglong arat keduk kelak, longle phelang, halahai hui angdeng anghoi kechelangdunji, halahai hui alam abang ke avepin, alanglitum tangka maha dolo puma aning hang aling si alanglitum lahai hui pinchong tap are. Tangka dolo pulote namdet un, arje keme keme arloso aphan namdet un, laso aning pena. Lasi alanglitum ke khei lapen longri apharman, halahai hui ke alanglitum aning arlo ke avepinlo. Lasi phere meme, alanglitum adung kedam same so-arlo atum. Athema nelitum ta man do, peng do, manpeng do. Athema ke nelitum ta Rongpharpi Nokbe ajakong nelitum along do, Serdihun ajakong do, nelitum ta. Lasi lahai hui ke nelitum aphan ne langpon nangji, manpeng ne langpon nangji. So-arlo lo pura tangka poisa dolo pulote namdet un, lapuson abang ke nanglitum mathari. Inut kechokche ajok, kadokave non laso kechechak nang, nelitum chechak un-e. Lasi laso aphuthak ke nangliphan MLA anghoi pen nangpasunvek nangpo, ako Karbi Anglong arat det aphan ta pachinilo, pasunvek nangpo, alangliphan ning masi dokde, ning masi ingsamse, alangli saru sarhang abangphu amanpeng chibibe, alangli aso amun do, aso asu do pulo tangte alangli a-ot adur kelangno ke, alangliphan Karbi Anglong arat adet tame thekdak khangjanglo. Lasi nelitum so-arlo atum ne jakong do, ne horang do, lasi lason kachinek kaholo abang ke nangliphan nanglang masing tungte, lasi anghoi pen pasunvek nangpo, pasunvek nangpo, neli ahin pen la-ansi pachinidun theklo, kardom. Aphrangsi neli lam thanthe aphrang aphrang Karbi Anglong arat kedo-an aphan neli ahin pen kardom nangpajirlo, kardom. Lalo neli sitame ningjejelo pulo sitame ningje nangkokpo jo. Non la BJP mate Team Karbi Anglong MLA khibom alangli Bidya Sing Engleng, alangli mek langno asai keklem aphuthaksi nelitum APHLC a-women pen nelitum lamthe alangliphan ningjeponlo. Lalo alangli sitame inut manpeng kethepik abangphusi lapuson mek langno asai kechoklem abang ke chetherak meme lapen ingring meme, phiji meme lalo. Lapen alangli sitame chematha chet nangji. Alangli aso amun do ma aporial atum do, chetherak re ma alangli lapuson mek langno asai kechoklem. Alangliphan lasi MLA arpu pen pasunvek nangji, lapen alangliphan arrest vek nangji. Lapen jongsi arrest re pulote, lapen MLA arpu pen pasunse pulote nelitum women wing ahin pen ke ansose si chesongponji, lapen ansose si chesongpon thipji nelitum. Lapuson mek langno asai kechoklem atum aphan ke. Lapen alangli so-arlo atum aphan langplot pensi alangli lapuson social media along ko-an kepa-viral. Alang chetherak re ma inut kesaru arta. Alangli lapuson arta kave animsopi aphan lapuson mek langno asai kechoklem abang ke alangliphan condemn lo. Lapen Karbi Anglong arat kedo-an atum sitame alangliphan MLA arpu pen lapen alangliphan arrest vek nangji, arpu pen tame pasun vek nangji. Lasi neli ahin pen ke lapu-an pensi rip-ik cheklo, kardom. Kardom aphrangsi Karbi Anglong arat atum aphan kachiningri mate nelitum Howraghat constituency ahin pensi pachinidun-iklo mate lam paklangdun-iklo, alangli Team Karbi Anglong MLA abangphu alangli Bidya Sing Engleng otlangno meklangno kachoklem aputhaksi ruidun lethotlo jo. Ningjedunde puta un-e, lasi nelitum constituency, Howraghat constituency pen pusitame alangliphan condemn pon-iklo, alangli lason kachoklem kechokche, meklangno kachoklem, alangli purial ave ma, alangli asomun ave ma, alangli lason akam achoklem, lasi nelitum ke APHLC ahin pen ke nelitum ke chedondun-ik-e, alangliphan non amat arpu pen pache-o nangji mate Assam government atum aphan pusitame chiningri-iklo, alanglitum arrest vek nangji mate arpu pen pusitame pasun vek nangji, alangliphan MLA arpu kipi ke alangliphan otlangno meklangno pachoklem nang pu aphan le alangliphan arpu kipi kedengdun kali. Alangli ke rat det aphan kelang nangji abangphu iklo, non abang ke alangli lason akam achoklem ke nelitum ke kroidun-ik-e, lasi arpu pen pasun vek nangpo, la-an pensi nelitum.